Malam lu ngumpul di rumah RT. Ya. Awas malam rumah gua. Lah, ini lu kemana ya? Gua bawa sendal kali. Sembarangan mulut lu, gua copot mulut lu. Orang gua beli di swalayan bagus baru. Ada yang ngambil nih kayaknya mah. Oh, udah. Udah beli. Taruhnya di mana? Di sini tadi bareng sendal lu. Gua cek lagi di sini ada. Gua beli di online itu, bagus banget sendal, tinggal atu-atunya. Siapa yang ngambil ya? Oh, udah. Bener kan? Cari lah kunci, jangan diem lu. Lalu ini sendal gua hilang gimana ini? Lalu sendal gua baru lagi. Wah, kembang goyang berduaan bae ini. Itu baru kembang goyang nih, kotek umroh nih. Lu hilangin sendal gua di sini. Sendal lu hilang? Iya, kalau soal mahal banget dong. Di bawah tikus kali. Bawa tikus, emang sampah sendal gua. Sendal lu kan bawa terasi. Dong gimana ini? Udah, sendal lu hilang. Emang sendal apa sih lu ditangis-tangisin? Mahal banget, gua beli 10 juta. Sendal apa? Sendal Aladin. Lu gimana sih lu? Online itu mahal banget. Di online? Iya. Lu kredit ya? Di sendal. Udah, gua copotin mulut lu. Lu beli tuh mahal itu, bener-bener lu. Ya lagi sendal pakai beli di online lu kredit. Pokoknya gua nggak mau cari sendal gua. Jangan lu yang ambil sendal gua ya. Jangan nuduh sembarangan. Gimana? Laut kendor. Gimana bangan barangan? Muka lu kayak kakak ayam. Kok ayam selametan kali. Sendal lu hilang juga, woi. Nah, dia mah nggak pernah hilang, dia kan murah, dia mah 15,2. 15,2. Yang di apa gitu? Iya, ini gulung. Lu beda dulu. Nyoplok. Gimana sendal gua cari ini? Ih, puguh, gua kagak tahu. Bener, rumah lu gimana sih ini gua di sini? Udah, Sendal gua hilang. Udah, lu jangan ngomongin sendal, malu. Masalah sendal dong, Bang. Iya, bukan kan mahal toh. Udah kalau gini gua balik beda. Ah, malas banget. Orang mah kalau emang mahal lu pajangnya depan pintu. Lu keramik dal gua. Lu bener lu. Lu mau kemana? Balik. Ah, gua malas liat muka lu. Ayo, aku juga balik lah. Mana ya? Ah, sang. Wah, bagus tuh. Ini, gua ambil lagi ya. Aduh, yang punya inilah. Sendal gua ada hilang. Lihat baik gua mah nih kalau ketemu nih. Gua sangkutin di tiang listrik, gua bebek kepalanya. Si Madun ngapain nih si Madun? Ini. Nah, gua rasa emang dia nih, ini tukang nguntit sendal orang nih. Kepergok sama lu. Ah. Aduh, di sini lo. Apa sih? Ngapain lo di sini? Ada ngapain gua? Ini lo ngapain? Lu nyipet sendal orang kan? Buset. Gua tadi ada itu tuh binatang. Sendal gua hilang. Berarti lu yang nyipet juga. Salah di, salah ngomong lu. Tukang payung servis. Waduh. Lu jangan sembarangan lu ya. Lu udah ngambil sendal orang ketahuan. Nih, sendal lu bagus, Di. Enggak, tadi gua ngambil sendal orang lu. Gua beli si petong sama si koko lu. Baru lu rasa lu. Gua enggak takut, gua enggak nyolong. Ini ada dua nih, kehilangan satu berarti lu yang ngambil. Ini ada dua. Balikin sendal gua. Hah? Lu ya gembel. Gembel. Yang gua tuh gua lah Baim. Dengerin lu ya kamu pamilis. Gua pokoknya gua bilangin si koko sama si petong ngelakuinnya kayak gini. Awas lu. Jangan sono. Gua takut. Salah yang ngomong. Ini udah malam, sendal belum ketemu-temu juga ini. Udah kaki gue dibungkus begini kayak beli beras leteran. Siapa yang ngambil sendal gue ya? Gue cari nih, kalau ketemu nih awas deh gue. Kosong banget ini kampung. Mana ya orang? Habis gue dimaki-maki, malah kado habis berseri gue sama bini gue ini. Hilang dah semuanya dah. Woi, wah, ngoceh bayar lu kayak nenek-nenek ya malam-malam. Gua ada kagak kesel kok, Reja gal gue hilang, no. Ya Allah lah, Itu masih pakai plastik. Lu nggak zaman kali. Tahu lu. Ya, plastik apaan ini mau udah kumuh begitu dipakai lagi. Masih ya. Elah, suatu kaca kan gue sih. Wah, semua aja kayak pengen ngonyet. Gimana ini dal gue hilang begini? Kemana hilangnya? Ya gak tahu. Ya ada yang ngambil paling juga ini mah. Siapa? Tadi gue liat si Madu. Lu jangan nuduh orang aja lu sebutnya ngomong dosa. Enggak, tadi gue ngeliat dia lagi nguntitin sendal orang. Bukan kali nyari makan kali. Nyari makan dari mana ngejual sendal? Lu jangan ngebelain lu mentang-mentang lu bini mudanya lu bela-belain belu. Bini muda apaan coba? Bukan lu sih malam-malam bawa musuh baja hitam begini. Enak aja lu musuh baja hitam. Gua ini Superman. Superman. Itu apa sih? Termos. Termos lagi nih. Terus gimana nih? Lu bantu gua nyari apa mau beliin gua? Ini gua pengen ke pameran nih, pasar malam. Berarti gua dibeliin dong. Yuk beli aja ah. Tapi gua jadi sendal dong. Ini apa? Selop. Selop nenek lu. Ayo ayo ayo. Balas gua. Aduh, sendal nih. Tadi gua tahu si A tadi gua. Tolong sendal. Ah, gua tolong sendal lah. Jadi nih. Aduh, Kapok gua jadi. Ah, lumayan nih gua. Buat makan ini anak gua. Nah. Oh, Ini nih. Ular daun. Ngapain lo? Kagak tong, tadi di gue yang duit tong. Duit gue hilang. Lalu mau nyipet sendal lo. Kagak tong, gua ngapain bohong. Masalahnya di rumah kontrakan apa-apa pada hilang no. Lu tunggu dulu gua lu. Terus si Adi sendalnya hilang. Beli di online apa di kecek-kecek. Lu dia nunggu gua tadi nyolong sendal dia. Oh. Kagak. Tapi lu bener gak nih nggak mau nyipet? Ayo jadi takut tong, gua mau. Terus mana duit lo kalau jatuh mana duit lo? Kagak. Emang lu gablek duit? Gua. Nah, alasan lo katanya mau nyipet Dong. Lu jangan begitu, Dun. Lu kalau nyari duit yang bener, Dun. Anak lu lepra lu dimpanin duit begitu mulu. Nyumpahin anak gua tong. Ya lu nyari duit yang bener. Nah, Kemarin lu nyari gendon, sekarang nyolong sendal. Kemarin pisang orang udah tebang baik belum matang waktunya. Ngomong asal cepet ayo tong. Lu emang bener. Udah nih. Weh, ini sebelum ada orang, lu taruh lagi benahin. Oh, ternyata lo di sini ya. Gue cariin lo. Ada di sini. Ngapain berdua lo? Ngapain? Ini anak pasti mau butuh sendal lagi, Sam. Ini gue justru mau mergokin si Madun. Tadi celingak-celinguk kata gue ngapain? Ya dong, ini bocah berdua udah sekongkol nih. Lah, semua larangan lo. Kabel merah. Merah. Lu iya. Gue ini mau ngebilangin si Madun. Katanya sendal lu hilang, emang udah ketemu? Udah, gue pakai sendal gue yang lama kok. Gue cari lagi dapet gara-gara lu pada nguntit sendal Mungkin gue. langganan langganan. Lu makanya kalau punya sendal lu tandain deh B ke apa ke. DENCO, Dicong. Nih, Nah, iya. ya nih, gue tanda sini. Ini si Reja ngapain ada di luar? Hah? Nyolong sendal lu? Kagak, Oh, aja yang begini nyolong sendal. Emang Ini sembarang ngomong ke kotak amal. Kotak amal. Amal, kian lu. Lu ngapain lu? Duh, iya ini bocah dulu. Tadi gua sadar, jatuh, sadar, gua jatuh Dun. gua. Ya, lu kan nyali. Lu gua pergokin coba kalau orang lain lu. Oh, lu bisa diinjak lu. Karungin. Karungnya dibakar. Dikasih karbit biar matang. Pisang kali. Kasih tahu jari ja, jari ja. Ah, udah coba ajarin ya. Oh, ente lah, ajarin lah. Lah lu lah aja, kan muka lu nggak enak banget jadi. Ini gua adonan. Diem lah. Gua nggak Ente kan sekolah tinggi, Ja. Gua mah sekolah kan di Pun Bambu. Gua kali lu. Iya, gua kena lugut. Nih, jangan ngomong tuh gila. Tunggu lu. Atau di kasur. Coba-coba kok bilangin kok ini teman kita nih gini-gini juga. Iya, aku nggak ngambil. Bisa kalau digebukin orang lu. Tahu lu tobat. Biar hidup susah jangan sekali-kali mencuri ya. Nah, istighfar orang Kata-kata mutiara. Rajin ke masjid, puasa Senin Kemis, Berdoa lu. berdoa, tahajud. Oh. Tuh, Apa kata Ustaz? Ustaz. Ya, besok kalau begini lagi, udah deh kita bawa aja ke RT. Udah kayak Iya, Supaya kita maafin. Lu lain kali gua kagak mau nolongin dah kalau lu ketahuan sama orang lain. Gitu tong, tadi gua nggak bohong tong. Lu tadi bilang duit lu jatuh, lu kagak gablek duit. Tapi duitnya kalau jatuh, Bro. Gua kasih sendal baim tahu-tahu. Ah, emang alasan lu aja udah. Ya udah deh, ayo tau. Ini gimana nih? Udah kita tinggal aja. Besok-besok gitu lagi awas lu. Oh, lu. Awas tuh ya kalau maling lagi ya. Gantungin aja udah besok. Besok kalau bilang maling lagi lu gua bakar lu biarin. Ya Allah. Warga Udah, udah. Bakal si petong nih. Rencana gua gagal. Tadi gua nyolong sendal. Petong musik banget. Sampai anak gua tahu sih gua nyolong sendal. Aduh, nyolong apa lagi ya? Gagal lagi, gagal lagi. Sendal gagal nih. Wah, mendingan ke warung Teh Memel. Kan kompor gasnya kadang-kadang gua ngeliat di luar. Mendingan gua nolong aja nih warungnya. Lumayan duitnya, banyakan pada sendal. Ya, duitnya nggak ada. Udah gua pengen jebol. Udah. Ah, ada gasnya ada nih, kalau gasnya. Nggak banget tuh gas. Bersih kali. Wah. Aduh, bener-bener lu. Lu lagi. Dia lagi baik tuh. Ngomong apa-apa. Berisik lu, berisik lah. Nih, diapain nih orang nih ya? Enggak tahu kata gua mah udah kata cocok-cocokin pakai boneka santet nih bocah. Ya ampun. Bocah itu lanjut banget. Lu ngomong kayak lu kalau nggak punya duit no, ada bos koko. Oh, Utang gua aja banyak dong. Dia bukan masalah banyak kalau lu nyolong begini lu jadi lagi pak ya. Si lu kagak tutup lubang, lu gali terus. Itu makanya gua Utang lu seleher. Udah dibilangin tadi begini aja nggak kapok-kapok. Cok nggak apa-apa polisi ya. Lu, lu pergoknya sama gua lagi lu, untungnya lu. Kalau mau orang mah bisa disiram air panas. Iya lu. Gitu. Tuh Reja no lihat. Kasihan lu. Iya, lu. Contoh nih contoh. Lu mau nyolong kompor MML? Ya, Bukan buat jualan lu pendalingan dia. Kubur janda ya. Iya. Dosa lu. Kualat lu. Kuburan lu banyak tainya mau. Kan baru makan gue lumayan Itu sih. bukan masalah makan, itu Ya, dosa ya. ampun, lu mau makannya pakai ngambil barang orang. Lu sekarang Dun. ini kita bawanya ke RT dah. Lu bawa ke RT kayak orang Lu biar pintar apa nih, Dun, ini buat kebaikan lu juga ya. Kan kita bawa. Lu pilih, lu mau ke rumah RT, apa lu gua pandi di danau? Jangan Ah, Pak. enggak. Mending bawa aja ke alas roban. Astagfirullah. Udah bolong. Gimana? Udah, Bawa aja, bawa. bawa aja. Jangan makan lu. Woi, woi.